Dada ókkol asíl de Sidagon, keén? Hé. Onora gura tákte eçe aigiyón. Añár baf aigiyé de. Onor baf íba aigiyé de eçe. Eskrinor mazé ze manúiccúa dehá zar, ibá táke de Bormar Ringunor mazé. Kintu ibáre cóñço tákite maa bafe, bafe Bangladecóttu loigiyé de e manúiccúare gura táite. Tóile uggúa Bangladecór bollokar báiye lot faiyér ar hoó de aññí Bangladecór Sidhangor. Te manúic íbaye Bangladecór honó uggúa attiyo sózon tarár honíkkare nosiné. Toi híbar uggúa bonái accíl Bangladecót, en bóle hóbor faiyé. Toi íbar lóiyoré ki nái, Bangladecór manúic lói honó taalukot nái. Ehón manúic íba héçe táki biyá cádi gorí fuasá ói, sairgúa fua, tinnúa maiyafua, uggúa morotfua. Toi boubá toi mani Rengumot de, íba añárar dhílla hotá nozané. Toi añárar zibá niki Bangladecóttu giyé bóli hoóra gura táite eriya. Tóile íbaye añárar hotá fúl zane, añárar báca zane, Arkainna báca zane. Tóile uán hoitó saidde, Rengum hoóde zaga híanor mazé oinno bidecóttunó manúic ókkol zaiyóre éçe táki fare, táker, honó ocubida nái. Hotá aijja ibá giyé de boóut bosóror. Ehón táki íba gura táite bafe loigíl goi de. Iya íba nati futi deikké buró óigiyoi. Toi Bangladecór mazé zotone, Bangladecór mazé tuáñr attiyo sózon hoçé asé, hon zagat asé. Toi bollokar bái, bái ibáye de asé fusár goijjé ar. Toi zuab dedde hoó de añáttu kiyá éçe attiyo sózon accíl, mogor aññí nosiní. Toi aññí hóbor faiyí de hoó de añár uggúa éçe ki accíl, bonái accíl, dulabái. Tóile íbayó ehón fúinni de hoó de Saudi Arob giyé. Íine hontú hontú hóbor faa de. Attiyo sózone hon hoçé táke, e hát gana hóbor, mani ki faa? Hóbor ókkol faa. Hotár tará noóileyó hóbora hóbori faa za. Toi hás gorí aññí onoráre yián hoiyúm. Tóile bibínno decóttu éçe boóut decór, Indiyar, Pakistánor, Lahuror, mani boóut zaga boi zagar manúic ókkol Rengumor mazé bocóbac goródde asé. Mogor éçe honó ki nái, dictamot ya biyá cádi gorí fuasá óiyoré keéngorí táikke. Yá óilde aijjar kaháni. Cúndor lagile uggúa share mari diba. Assalamu alaikum.